Bese ndibulisile Mam K kubaphulaphuli nomama bonke. Namhlanje apho ndihambele khona ndize komama Mam K. Ilizwi lethu njengoba bese silibekile silifumana apha kulaa ncwadi yokumkani besibini bazali bam. Amen. Ngexesha lobunzima Mam K esikulo ixesha sikulo currently sikwixesha lelente mama. Xa umsindisi wethu elungiselela ukonyuka nemithwalo yethu eyobethelelwa phezu kwentaba yokhakhayi, sisondela apha singaba mama namhlanje sizisa lo mhlolokazi kwaba mama nabaphulaphuli bomhlobo wenene. Apha bomama, umama akhonto ingaqhelekanga siyaziyo, ngumama usematyaleni lo, ngumzali kubantwana bakhe lo. Kodwa njengoba lo mama esebunzimeni nje, ngumama ujongene nebunzima ekhangela icebo likaThixo. Lo mama uya kumprofeti athi kuye, indoda yam ebimhlonele kakhulu uThixo, yaye ibingumkhonzi wakho, ibingumsebenzi wakho, kodwa ngoku ayisekho ifile. Ingxaki endinayo ke ngoku inye, umboleki imali obemboleke imali ufuna uthatha abantwana bam abenza amakhoboka. Singabomama abanjalo bazali bam, singomama abanamatyala, singomama abanemithwalo. Kodwa ngeli xesha sikulo ndizise nje izinto ezintathu apha Mam K. Amen. Ndizise uba masikhumbuleni kaloku bomama, eli xesha lixesha le-challenges. Bekumele kuthestwe bani xa kungazuthesta umuntu ongumama. Apha sizise ukholo, ngoba eyona nto ayifunayo uThixo ukuthi lukholo. Apha ndizise repentance Mam K, sizise inguquko kule ndawo. Ngeli xesha sikulo, xa uYesu Kristu ezonyuka sizothi makanyuke nale yethu imithwalo, anyuke nayo iyotshiswa kwephezulu nguYesu uThixo Yesu. Ukwenje njalo Mam K, ayikho into ezasixaka. Kodwa ndimbona lo mzali ekhangela imiracle kulo tata, ngoba uyamazi uba noba kunjalo uThixo usebenza ngomntu ebantwini. Uyabuza ke ngoku indoda yakwaThixo uba umbuzo imibuzo emibini Mam K, uthi ndikwenzele ntoni? Unantoni na endlini yakho? Uthi umbuza wesibili. Yiva umntu kaThixo ukuphendula mama uMam K, ngoba uphendule ezidelile umuntu ongumama. Uthi andinanto, kodwa ke ngaphandle nje kwengqayana yeoli yokuphela into endinayo, zizothi bomama bam sanuyidela lento nayo incinane endlini yakho namhlanje, ngoba uThixo ufuna yona kahle. Eyona requirement, eyona requirement leyo bomama bam. Thixo akafuni mntu wento zakhe, akafuni mntu uhambela phezulu, akafuni mntu uziphakamisileyo uThixo, kodwa uThixo ufuna sehle kuzophakama yena, ngoba uzuko fanele ibele likaThixo wethu osemazulwini. Uyabuza lo tata, ndikwenzele ntoni na? Unantoni na endlwini? Lo mama ndimbona eveza ukuthoba Mam K, ukuthobeka komuntu ongumama. Ndimva lo mama elandela i-instruction, ngoba ithi indoda kaThixo uba kunjalo phuma uhambe uye kubamelwane bakho, uyoqokelela izitya, uqokelele as much as you can, ubuye Mam K. Usobuya uvale wena nabantwana bakho. Akathanga lo tata ubize umakhelwane wakho uvale, akathanga abize izihlobo zakho uvale. Uthi lo tata uvale wena nabantwana bakho. It's very important ke Mam K ukulandela i-instruction. It's very important, ngoba apha ndibona lo mama efundiswa umthandazo wangasese, ngoba uThixo kwelithuba langoku uthi vala uye emadolweni unike ukutya imadolo into yalo, uvale ulandele i-instruction, ubone uba ndizakwenzela ntoni. Ngoba kaloku lo mama apha uzofuna imimangaliso. Uthi andinanto, kodwa into endinayo mna nabantwana bam abafunwa indoda ebiboleka indoda yam imali, ndoda leyo engasekhoyo efileyo, futhi bimhlonela uThixo. Uyayazi wena loo nto, kodwa ngoku mandithini? Mandithini? Ngoba ndinomthwalo, and lo mthwalo andizukwazi uhlukana nabantwana bam. Ndimthembile nje uThixo. Uthi lo tata, shut the door, shut the door. Wena
nabantwana bakho wagalela indoda yakwaThixo yaqala yagalela uoli kuthi wapha Mama K yagalelwa ioli yagalelwa ioli sagcwala isitya sokuqala yagalela ioli the oil kept flowing ayaphela le oil lo mama uqokelele izitya ngathi ndiyambona eqokelele kulalala endendele kuyo Mama K ekuthiwa iqoqo dale lady Fre ungene kule mizi yonke lo mama waqokelela izitya wathatha wena Tupperware wathatha wena ntoni wathatha mabhaketi yaphuma le oil Mama K ngoba intsikelelo kaThixo injalo for as long as uyivulile inhliziyo yakho kaloku asoziphele kodwa uThixo ufuna into enye bomama Amen. ufuna into enye bomama Amen. yaguquka Mama K yajoyina kwelizwi mama uThixo ufuna into enye sizilile Mama K sizilile Mama K xa sizilile ukhubekiswa mama na into encinci ukhubekiswe nangumuntu obengafanelanga ukukhubekisa kodwa namhlanje bomama ngizothi komama noba kunzima emthatweni wakho noba abantwana bakho bayakuhlukumeza noba icolleagues zakho ziyakuhlukumeza kodwa ndiphethe into enye isikrele lomoya izwi likaThixo ngizothi kuwe namhlanje uyeza unyana womntu ulungiselela uthatha imithwalo yethu ayonyuka nayo lo ntaba ngizotsho kuba mama namhlanje uba khanivula inhliziyo zenu kaloku bazali uThixo akayifuni inhliziyo yomuntu ophakemeyo akayifuni inhliziyo ephakemeyo omama banokuzidela ndifuna umuntu apha athi identify uaccept wakhe ngoba lo ngaphandle nje uyakuvala ngaphandle omuntu athi kodwa ke umuntu kaThixo sombuza impilo unjani na Mama K namhlanje athi hayi siyaphila kona ngaphandle nje yini namadoda unobomi obungaka unobomi uThixo akunike bona ngaphandle nje lo requirement ilifunwa ngamazulu suyidela lento incinane uThixo akushiye yona endlini yakho ngoba yeyona nto eza kungenisa ezulwini ndizotsho lonto namhlanje kubaphulaphuli bomhlobo wenene andikhathali bomama uba ucimba umonde engangakanani uThixo akanaxesha lazolo lakho uThixo mama akanaxesha lazolo lakho futhi ukufeyila kwakho phezolo uThixo akayijongi lonto as weakness yakho ndizothi abantu bangayivumeli uba abantu babacekise umuntu akujongele phansi ndizobacela nje mama uba yini kaloku bazali khanivulele imiphanda yenhliziyo kungena intsikelelo ngoba for as long as inhliziyo zethu zivulekile uThixo ukhona uyangena ngaphakathi kodwa into masigade nansi ioli iyanqamka Mama K iyanqamka ioli usovala kodwa mayibe empty le miphanda sikhuphe umona ngaphakathi kwemiphanda yethu sikhuphe uchuku singabantu abangomama ngaphakathi kwemiphanda yethu sikhuphe inhlebendwane bazali bami ngaphakathi kwenhliziyo zethu utye uncome qhwaba izandla xa umntana ephumelela qhwaba izandla xa umntana omnye umama ephumelela ngoba you must understand kalokuba uThixo xa efikile akumakhelwane wakho it simply means is in the neighborhood akadanga kuwe usemnyango Mama K bendizotsho nje lonto mawasanele lamazwi bomama bami mawahlale ezinhliziyweni zethu asanele lamazwi ndizothi mabavuthululo mama baphakame uvuthulule umuntu athathe ukhukho lwakhe angene endlini aphile yena nendlu yakhe ngoku nangona phakade amen bonke kumamxasa Nkosi kusikelele mama siyabonga sikule ixesha lenzila kuyavakala bazali